Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, COVID cases sa Visayas naglambot na sa masobra 700 kahapon nga adlaw. Granular lockdown sa isa ka purok sa Banwas sang Ilog natapos na kahapon. Sa balita national, 5 ka presidentiables pabor nga padayunon ang Build program. Referential attention igahatag sang DOJ sa kaso sang Farmally. Sa balita international, 7 patay matapos na hugpaas ang isa ka eroplano dito sa Peru. Sa sports 2022 Beijing Winter Olympics, nagsugod na. Sa balita entertainment, Sherry Hill nagpakalbo kag plano nga mag-migrate sa New York. Samtang sa balita espesyal, mga pamagi sa iban nga pungsod sa pagselebrar sang Valentine's Day. Maayong aga pagkulod, maayong aga bilugawain sa Western Visayas. Karon nga law Sabado, Pebrero 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, ang mga kundalita sa lakat sang panahon. Ang trough sang low pressure area ang nag-apekto karon sa Palawan kag Mindanao. Ang northeast monsoon kon amihan ang nag-apekto naman sa pinakabahin sang Luzon. Ang Western Visayas, lagip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang magalumon nga kalagitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang trough sang LPA. Kasarangan tubto mabaskong huyop sang hangin gikan namin hanasidlangan ang mapatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutlak las 6 kaina, mga tunod naman las 6 ako las 5:50 karon sa hapon. Ang temperatura mapatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 29 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Guys, it's me, Donnie. Yes, good morning liwat mga ka-aksyon. Good morning liwat. Aksyon Ida, ko good morning sa imo kay napasensya gid. Oh, good morning. Kaya mo good morning mo. Ang tanaw ko di sa screen bla. Hindi kay go ang imo buhok. Ay, sorry. I-adjust ka rin, James. James, hindi ko adjust. Kita Ang daw bukid-bukid sa buhok ko bla. Muna ka na bali ni Richard. Chocolate Hills ko na. Hindi sa madala kami pa kung nablang duha ka frame. Oo. Ang imo nga buhok subong igo na sa subong. James, i-adjust. James, Igo na sa subong daw na. na. Ako na di. Very balay. Yung birisalas. Kala. Isa, abi pang pamantay. Gamo na, di ka niskaso. Daw ka, okay lang nga tanaw mo na sa screen. Hindi mo malanon. Beta na ang tali lang. Kailan na? Hindi ba las 11 ka nag-off kagabi? Hindi. Ay, hindi. Wednesday, Thursday, na i-action boy. Wala kita. Wala kong Thursday. Dugaan mo ng mata ko. So, bagay doon naglaba ang imong kila. Dapat nagkatabuhay na sila. No. Hindi rin pag ito. Ano pa nawag sila kanina? Milok? Eyelashes. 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 Normal. Ano na yung natural? Gani man. Pero ba si mataktak ang isa? Miyara na ba kakiwi? Yung taktak na hindi maubos, taktak bla? Wala niya ako na niya. Andi, away na ya? Wala niya, it's natural. Excuse me, it's natural. Recently, wala ko yung pa-eyelash extension. Una best, wala ko yung nagpa-eyelash extension mo. So, it's normal. Natural. Normal, natural. Sige. Kalain. Juancho Alvior, good morning dira sa imo. Ray Baryoga, Mimi Alarcon, kag kay Athia Kim Iriman, no? Sa kay Alex Fuentes, good morning man. Sa kay Sol Lama Barnacha. Sawadee ka, Bacolod! Yes, happy Kapong Sabado. ka. Happy Sabado sa atong tanan, especially kuno sa pamilya dira sa barangay Handumanan. Sa taga-Hutuda good morning sa inyo. Si Bert Hiraposco, Carvalho, blada, good morning. Margie Abatayo Padilla, greet lang ang family Flora, Abatayo, Padilla, Belnas, Nardo. Salamat.
Watching from Kawayan, Negros Occidental. Kay Herna Rose, querido, good morning. Sa tagapunta Taytay, especially family Parcia, Dangoy, Alimon, Romquillo. Sa kwan ni sila sa Bing office ni sila bla mo. Good morning. Go naman. Guni da No. Wait sa naglumpat alin sa kahoy. Sabi ko tapak-tapak, charot lang. Kay Beth Tumangan, mayong agaman. Watching live dito sa Camellia Homes, Mandalagan. Keep safe, everyone. Are si Roberto Hiraposco Caraballo nan. Aning great ko bla nga taga Hutuda bla. Taga Hutuda ni sila actually Sandumanan. Very good. Kaya tsakto man sang pag-ano mo no, sang meaning, sang hutuda nila no. Handumanan United Tricycle Owners and Drivers Association. Perfect. Picture ako din na lang mapag-greet later. Elvira Hilogo, watching from Charito Heights, Barangay Granada. Homa Lumena, good morning sa imo. Sa kay John Randolph Rubin from Kuwait. Good morning. Ginatamyaw man ni Bia Jonathan. Ni Jonathan, si kumari niya Vanessa, kag kumari Jinky. Good morning. Kay amigo ta Torco Jongko. Good morning. Kay Maninoy Kumanda, Kapitan Francia. Bob Francia. Kamusta ka da? Insindan niya ko sang picture yung naga-bike-bike gali. Dutang iya sa sangdalan. Ay, gala? Oo. Tapos sang ligad to, hambalya. Inhagad ko, mali pa niya agad, ihada sa yakimix daw mabusdik ang tiyan ko. Bawa nang agad, tapos sa sigli. Abi ko yan ang hagad sa kaya galing ka gin-inform lang ko nga busog na siya. Gin-inform ka galing nga busog na siya. Katapos na siya. Tapos sa akin daw mabusdik ko nung tiyan. Amo kasi gila manino, ibawi ka lang sa bike liwa. Sige. Kagapon na suksok ko to ang iyang gatag sa akon balang t-shirt. Nga halin sa Balikbayan box number 5. Kaya nga mo halin na sa Balikbayan box number 4. Mga 24 na sa Balikbayan boxes mo. Wow. Tisiling ko kay Aksyon Dorel basta sa number 23 ka pa. Kalay-layo pa. Stand by na sa mga balita lokal. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, naglambot sa 175,145 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 707 kahapon nga adlaw. Sa sining bago nga mga kaso, ang probinsya sa Iloilo ang may 219, siyudad sa Iloilo may 171, Negros Occidental may 137, siyudad sa Bacolod may 78, Capiz 43, Antique 39, Aklan 11 kag Guimaras Siyam. Nadugangan man sa 488 ang recoveries kag nagdangat na sa 150,145 ang naka-recover. 12 ang bago nga napatay kag ang death toll karon nagdangat na sa 4,859. Naglambot naman sa 169 examinees nga nagkuha sa bar examination sa University of St. Lasal, Bacolod kahapon. 84 diring gikan sa University of Negros Occidental, Recoletos. Samtang 40 naman ang nagpalista sa University of St. Lasal, Bacolod. Kag ang iban ang nagdiretso na nagparehistro dito sa may Supreme Court. Ang mga professor kag mga estudyante sang kurso nga law ang naghatag sang libre nga panyaga sa mga examinees. Naibalaan isang USLS Bacolod nga napilian nga mag-host ng 2022 bar examination. Iniman ang pinakaunang ation nga gin-regionalize ang bar exam kag ginpatigayon pinaagi naman sa online platform. Target naman sang Department of Social Services and Development o DSSD sa siyudad sa Bacolod nga matapos ng distribusyon sa bulig pinansyal sa mga Bacolod noon nga nahalitan sang Bagyo Odette.
Sunod kay DSSD Head Pasita Tero, ginatinguan siya taratapan nga matapos ay trabaho sa palabuton nga Huwebes sa masunod nga semana. Dunga pa ni Tero, partially kag slightly damaged na lamang nga mga beneficiaryo ay lahatagan sang payout nga may 5,000 kag 4,000 pesos. Sa karon nga kun kahapon nga adlaw Biyernes, naglambotanan sa 2,000 ka mga beneficiaryo ang natagan sang bulig pinansyal sa duha ka separado nga mga lugar sa Barangay Takuling. Nagalaom naman si Councilor Renesito Novero, Chairman sa Quarantine Center Action Team, sa posibilidad nga hindi na magamit pa bilang pasilidad ang siyam ka mga buluthuan nga ginpreparar sa iya komitiba kung pada ng pagnubos ng kasos ng COVID-19 sa syudad. Sunod kay Novero, nagapabilin sa 4 ka mga eskwelahan padayon nga ginagamit sa syudad, ilabi na nga madamo man sa mga individual ang nagpositibo sa virus ang nangin kwalipikado para sa home quarantine. Dugang pa ni Novero, ang ginhimo sa iya komitiba nga pagpreparar sa siyam ka mga buluthuan ang kabahin lamang sa inisyatibo bilang pagpanghanda in kaso nga maglala ang kaso. Sa piyak nga bahin ginapreparaan man sang konsehal ang posibilidad nga pagbalik sa face-to-face instructions in DepEd sa tion nga magnubo na ang alert level status sang Bacolod. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Renesito Novero. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, natapos na kahapon nga adlaw Pebrero 4 ang 14 diyas nga granular lockdown sa Purok Rizal, Barangay Kalubang, Banwasang Ilog. Sunod kay punong Barangay Minerva Gersan, umpisa Enero 20 nga pagmonitor, wala sang mga residente ang nagbatsyag sa sintomas kang nagpositibo sa COVID-19. Nagpasalamat man ang punong barangay sa kooperasyon sang pumuluyo nga sa sulod sang 14 ka adlaw, wala sila nagwa sa ila puluyan kang nagsunod sa ginpatuman nga mga lahi. Nagpasalamat man si Gersan sa lokal nga panguluhan sa Banwasang Ilog, subong man ang mga pribadong individual nga nagpalambot sa ila bulig agud masustener nga makakaon ang mga apektado nga pamilya sang Purok Rizal sa sulod sang 14 ka adlaw. Samtang nakabalik na sa Canada ang OFW nga una nagpositibo sa nasambit nga lugar. Lima ka mga presidentiables pabor nga padayunon ang Build, Build, Build program. Samtang preferential attention, igahatag sang DOJ sa kaso sang Farmally. Ang detalye sang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local
Elections, the Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, the Candidates Forum. Sa kay Hill Javier de Liwat, good morning. At miyaw niya lang si tatay niya Adolf, kag nanay niya Milagros sa family Gansadra sa Barangay Cubay, La Carlota. Sa kay Stella Marie Celis, morning sa imo. Mayak. Mayak? Ako lang na pwede katawag siya Mayak. Okay. Kay why ang iban din ni allowed. Mayok ako na. Mayak ako lang katawag. Kaya amo na si Aksyon Dorel ga tawag sa morning hindi ka na pwede. Ako lang na iya ang allowed sina. Morning, ma. Kay Francis Andura Atugid. Tuged. Tuged. Di na naman. Wala na gagawa sa ako niyo. Kay Michael John Season, kag Evelyn Nipomuceno, may agarot sa Evangelista. Ya, guwapa idon kapati man kamo sa swang. Amo pa na istorya na mo ni Sir Nani kagapon. Aha. Ti kung sa mga chimpo hapon, ti chimpo Kastila, mga kung nagpati tabi sa may mga aswang. Kung tuod nga may aswang. May aswang. Taning ipang-aswang na lang to sila sa amo mga tating ipadala ta sa kontra sa mga hapon. True, di ba? No? At tapos sa una, wala man iwit. Taring ipa-iwit, taran lang to mga hapon to, no? Galing kaya man na walang istorya na mo ni Sir Nani, gapo, nagbiyahe kami. Wala, depende ko reaction ba, daw isog dungan bala, nga kung umunuho niya ka, daw masakit ang tiyan mo, daw mo na bala, kiss-a. Ining mga kwan ining Superstitious belief. Galing kiti ako ya daw ay kung nagapati sa mga muna bla ay don't know sa iban nga kung gapati ti okay man na pero ako ya way ko ya gapati sina yara nang gusto nga tigulang kalakat nga balons hindi ka aswang na siya. Gani na naman. Masakit mayara nang gusto nga masakit yan mo tapos daw ginapalawayan nila ya sa tigulang. Anong labot sa tigulang na sa sakit yan mo sa puso? Sa puso, di ba? Morning breath, siguro. Anong labot sa tigulang to sa sakit sa imo? Mas init gurong mas init ang laway. Ma'am Vanessa Mayo, kagaya Teacher Romela Ilustre Arevalo. Yes, good morning. Aras lang tatlo sa ilabalay. Wow, congratulations! Nagkuhan sila, Family bonding. Family bonding. Nagkuhan din man sila, alumni homecoming. Kaya kisala nagapuli, si Toshelo mo. Di sigurado, may tumbaho naman na nga mga kuhan karon. Kapatuhan o kon kamanukan. Importante tawhay sa mong Teacher Romela, hindi kinahanglan magbangon aga pa, kag magpahapon-hapon to para mamubod. Ara siya silo. Kaya ara man nagbubod. Para ka-time to bala nakatutubla sa bantayan bala Kita mamubod. Hindi na makakwanta to bala maka-breakfast na to bala sa suba. Di ba? May suba to, dudaga. Ang bantayan suba ina. Ay, suba na gala. Anong pinsan Ay, mo na? galit, no? Anong pinsan mo na? Hindi kaya abi ko dito sila, Teacher Romela. Abi mo do kanal? Hindi abi ko dito sila, Teacher Romela. Wala kayo di ba padagat na, pagwa na to sa ilaya. Padagat na to ilaya. Oo, kaya may mga suba nagadungka. namin sa suba, ya kay nagadungka. Nagadungka ang mga kuan, mga kasag, mga ano sa mga Sabado, no, matsungan ko do, ginahaganda sa akon every Saturday. Aran ta sila ka tipon-tipo, magarupo ko plus bago. Nagapamahaw na da sila. Aran da si Mayor, si Vice Mayor. I-endorse mo naman ko to. Endorse ta ka to. Kaya lang hindi ka tumidi kay Sabado kaya. Yes. Pwede man si Aksyon Doro, di ba bulosin? O ka namin simo. Kay mamahaw ka to kung bulosin mo na. Kalay. Sige. Sa kapihan ni Nancy dira sa Zona 5 sa Purok Brotherhood Barangay Sumag. Good morning dira sa inyo. Yes. Sa mga nagapakapida mayang aga, no?
Eric Fernandez sa kapihan pag ni Lani da sa Kalubay. Good morning, man. Kalubay din yung Kalubay. Ano? Sa Sampinit, barangay Sampinit sa Bago. Bago. Kay Maria Luisa Melos, Lueng, mag-aga sa imo. Yes, good morning. Kay Elizabeth Gamala, ma'am, good morning sa imo, ma'am. Nagnubo na ang pangalan ni Mamba. So, na may malaka pa na. Oo. O si Ada ko, ari si Ada ko. Sino na? Carol Montoya. Oy, Ma'am Carol Montoya, good morning. Good morning. Hasta subong ba lang ginagamit ko nga bag ang hatag ni Ma'am Carol. Do pila na nito isa na ni kabulan nga amo lang yung ginagamit ko nga bag. May bag, may kamo kami, bag kamo yan. Ano na papati-pati na kung dayaw. Hindi, congratulate lang. Okay. Thank you so much for congratulating me. Kaya ginatagan niya kami bag. Kay Jinky Dialagdon, good morning liwat. Kay Beboy Villasor. Kay Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo. No? Drasa kay Lily King. Manugpuli si Miss Lily King. Wow, good morning. Sa Germany. Sa London. London. Standby na sa mga balita national. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Nagpabutyag sa pagpabor ang 5 ka mga presidentiable sa pamangkot kon bala sino sa ila ang magdaog padayunon ang proyekto ni Presidente Rodrigo Duterte nga Mindanao Railway kay iban pa nga proyekto sa Mindanao sa idalom sang Build program. Sa Presidential Forum sang kapisaran ng mga broadcaster ng Pilipinas, ginpahag ni Manila Mayor Isko Moreno nga iya padayunon ang programa sa Build kung ano ang mga nampisahan sang karon nga administrasyon. Nagpabor man si Senator Ping Lacson sa pagpadayon sa mga proyekto ng infrastruktura sa Duterte administration nga naumpisa na paagi sa private partnership program. Amuman si Senator Manny Pacquiao, suno kay Pacquiao kabayan siya programa nga patinaron ang ekonomiya sa Mindanao, rason nga iya man padayunon ang sambit nga programa kon palaron nga magdaog. Sa piyak nga nagapabor sa magpadayon sang programa, ginklaro naman ni Vice Presidente Leni Robredo nga mas iya paghatagan sa pagdamod kag prioridad ang rural development. Pabor man si Leody de Guzman nga padayunon ang railway project sa Mindanao, bagon sunod sa iya isa sa iya mga programa ang mga pagpasangkad sang mass transport. Doon pa ni de Guzman ang mga proyekto naman sa idalom sang build nga wala pa naumpisahan, ang i-divert naman sa iban nga proyekto. Paghahatagan sa Department of Justice ang preferential attention ng formally probe findings kumataga na ang Justice Department ang kopya sang ilang nga report. Sina kay Justice Secretary Minardo Guevara, ginahulatan nila ang isumiter nga kopya sa report gikan sa Senate Blue Ribbon Committee kag House Committee on Good Government. Ang Ombudsman ang matagman sang kopya sa report para sa ilang patigayonon nga investigasyon sa maanomalya nga mga deal nga ginsulod sa formally kag procurement service ng Department of Budget and Management. Ang DOJ ang kalakip sa duha ka separado nga legislative
consultative panels nga magahatag sang rekomendasyon kung natapos na ang ilang investigasyon angot sa ginaligar irregularidad sa multi-billion pesos pandemic supply contracts nga ginsulod sa Pharmaly Pharmaceutical Corporation kag ang DOH ang ginmanduan nga magpatiyan sang preliminary evaluation para usisaon kung kinahanglan nila sang buli gikan sa National Bureau of Investigation. Samtang ang NBI naman ang mag-validate sa mga ebidensya nga nakuha gikan sa mga mamalida. Ginklaro naman sang Department of Health nga wala sang perpekto nga COVID-19 test. Ginpanumdum ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang RT-PCR test ang may accuracy rate lamang nga 80 to 85%. Dugang pa ni Vergere, pwede nga makontaminate ang sampulo kung nga nakolekta sa sala nga proseso. Ginimo ni Vergere ang pahayag kasunod sang report sa isa ka pamilya nga makadto sa Boracay kag nagpa-RT-PCR test sa Philippine Airport Diagnostic Laboratory sa diin isa ang nagpositibo kag tanan nga kaupod sini ang negatibo. Pangabalita national, gintugutan naman sa Pilipinas ang pagsulod sa mga dumuluong para sa negosyo kag turismo sa idalom sang pila ka kondisyon. Sunog kay Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, umpisa Pebrero 10, ginatugutan nga makasulod ang mga anay Filipino citizen nga may balikbayan privilege kaupo ng ilabana o kunasawa kag mga kabataan nga hindi balikbayan subong man ang mga dumuluong nga nagikan sa mga pungsod nga gintugutan nga makatener sa pungsod pero hindi maglapaw sa 30 ka adlaw. Kalakip naman sa mga requirements ng foreign travelers sa mga fully vaccinated na batok sa COVID-19 magluwas sa kabataan edad 12 anyos pa panaog nga upod sang ilag ginikanan. Negative RT-PCR test nga gikuha sa sulod sa 48 oras antes ang biyahe. Valid tickets pabalik sa country of origin nga hindi maglapas sa 30 ka adlaw. Passports nga valid tubtub anong kabulan kag travel insurance para sa COVID-19 treatment. Sa dugang pa naton nga mga balita nasyonal, huliman at magaling na ihabol din. Ini ang sabat ni Partido Reforma Presidential Panfilo Ping Lacson sa pag-ako ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo nga siya nagapati sa kabutigan kag sala ng impormasyon para nga ukon maakusahan sang una ang mga aligasyon nga ginahaboy batok kay Lacson. Sa pag-ako naman ginabuyagyag ni Arroyo sa isa sa mga pahina sang libro nga ginahimo sining karon lamang nga sa diin ginpahayag diri nga nagapati siya sa mga himo-himo nga mga istorya ni Antonio Luis Marquez nga kilalaman kay Angelo Ador Mawanay sa tuong 2001 nga nagaangot kay Lacson sa pila ka mga kriminalidad. Apang ginpanumduman ni Lacson nga bisan wala pa nagwa ang libro, madugay na niya napatawad ang anay presidente sa mga akusasyon ginhimo sini nga nangin rason para mangin miserable ang iya pangabuhi kag imahin sa publiko sa sulod sang malawig nga panahon. Ang Dios ex machina ang nagapakita ako na diri na bulgar ang ining pag-ako sang anay presidente nga nagsala siya sa pagpati sa mga kabutigan nga ginahaboy batok sa kay Lacson. Sa kredito naman ni PGMA, suno sa kay Lacson may ara sa sang kaisog nga akuon nga ini siya ang naakusar sa iya sang hindi matarong sa nagkalain nga krimen base man sa sala nga mga informasyon. Una na nga nagpahayag sa patawad kay Lacson si Ana Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines Chief Victor Corpus angot sa sining isyu pati na ang pamantalaan nga Philippine Daily Inquirer bangod sa unang ipagwa sini nga masala nga mabalita batok sa Partido Reforma Standard Bearer. Gintala na sa Pebrero 7 kag 14 ang preliminary investigation sa reklamo batok kay Gwyneth Ann Chua nga nag-viral online sa tawag nga Poblacion Girl bangod sa paglapas sa quarantine protocol sa nag-abot gikan sa US. Sunod ang Department of Justice Office of the Prosecutor General Spokesperson Assistant State Prosecutor Honey Rose Delgado, ang Office of the Prosecutor sa Makati ang nagtala na sa preliminary investigation nga mag-umpisa alas 10 ng aga sa Pebrero 7 kag 14. Ang preliminary investigation in base sa reklamo gipasaka sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group sa adtong Pebrero 1. Magluwas kay Chua, may 8 pa ka mga respondents sa reklamo ginalakapan sa iya ginikanan, kaupod kag staff sa hotel kung sa din siya kung tani mapaydalom sa quarantine. Ang siyam ka respondents ginakusahan sa paglapas ng Republic Act No. 11332 o kung Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Aksyon Balita Morning Edition. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plata. Salamat na kay Miss Jinky sa 200 stars nga gin-send. Thanks so much, Ma'am Jinky. Kay Erlinda Hiroy Imalay, Marilo Camento. Sa kay Lulit, kay Jody Alagdon, Kirina Villaflor, kay Aldrich Jan Apil, Cherilyn, Jen de Alagdon, kay Grazel May Villar, Jane Nagor, Florence Mallorca, Refuela, Rose Villaluna, Tali, Kasanya. Hindi ko kabalubla kung sino apelido, sino ngalan. Basig sulit. Ito na po topic lang lang. Hindi ko balo kung sino ni apelido kasi sino ngalan. Basta taga Barangay Pandanon, DSB. Good morning sa True. inyo. Basta iba lugar. Si Ma'am Van, narasubong sa clinic ni Dr. Matt Mayo. Yes. Dapat ako naman clinic ni Doc Matt. Nag-send na sa 100 stars. Though sakit ang likod ko. Ang likod ko muman daw kanami. Wala Palato-lato, no? Oo. Sa pamilya Tad-Idra sa Barangay Handumanan, good morning man. Jose Hirson Lapinig Junio. Happy 50th birthday sa iyang utod sa nga si Elser Lapinig Junio. Happy birthday to you. Kama na. Ikaw naman. Kay Dina Decrepito, good morning, Action Boy. And Ma'am Eden from Barangay God bless you. Bless you. Elizabeth Kasuyan, good morning man sa Villa Esperanza, Barangay Tangub. Salamat. Jana Garcia, of course. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Papa Edwin Pantaras, good morning sa tanan ko na namon nga mga relatives dira sa may Barangay Daga, Syudad San Cadiz. Good morning. Kay Tita Nori, dira may aga. Jocelyn Song Comedia, morning Action Boy, liog tamyaw kay Chaylinda Romo, brown out ko no. Tingala siya yang ang radyo ko tunog ang andar. Hambal ko sa iya, may generator ko. Pati may battery ni bisan hasta sapo ng andar si ni Chaylinda. Chaylinda, may battery to yak sound no. air na siya dapat ibasahon. Gani, pero dili giving comment. Ako lang di ganda radyo solo ko subong kay brown out. Girit mo na karon si Chaylinda. Kag patagan mo ko nga ang kay Patagan ko na sa Ma'am karon. Jocelyn Gandar. Sino na? Angelito Patricio. Yes. Kay Ma'am Jinky, mga cousins niya sila tanan, Action Boy, kaso mga FB names lain, mga refuela na sila tanan. So kay Mama mga side. Silingko kay Silingko do sino ning mga apelyido kasi no ngalan ba kasi no apelyido. So Ma'am Jinky, refuela and friends, and family. And family. Family refuela. Yes. Si Maria Muriel Lobaton, good morning. Hi, Dara. good morning Miss Muriel. May aga man. May Maria glingal. May Maria lang, 30 ka tuig na kamo nga. Kaduwa. Basig paduga, bago yan lang yung paduga. Paduga. No, sobra namin 30 anos lang na. Bagulog-bulo, may Maria ngalan na gali. Basi subong yan lang na ganing padugang. Gani man. Kasi lang pang FB lamlaw. Yes. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, Dra, good morning. Kay Daidy Soke, kay Richard Soke, good morning Good man. morning, mayong aga. Sa kay Jean Borom, mayong aga. Sino pa ang mga... Wala pa din nagaginawa sa ako, no? Basta sa mga classmate ko sa batch 81 sa Ramon Torres Kumplito, National na High lang. School. Isahon ko na lang na Feby Alvarez kay sa mga VPA isang Parole and Probation Office number 1. Good morning sa inyo. Yes. Standby na kita sa atong dugang mga balita.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:39. Sa detalye sa Balita International, patay ang 5 ka turista kag 2 ka crew matapos nagugpaas ang eroplano nga ilagyan sakyan nga padulong kuntana sa sikat nga Nazca Line sa Peru. Sa report, ang eroplano nga napanagihan sang Aero Santos Tourism Company ka nagugpaas pila ka minutos nag-take off gikan sa isa ka gamay nga airport sa Maria Ricci sa Nazca. Naibalaan wala sa may nakaluwas kag napatay ang tanan nga sakay sini. Sa balita negosyo, handa naman magkikangot ang Globe Telecom kag ang PLDT sa gobyerno nasyonal para makadiyon sa pagsulundan para sa damlag lang gin-ratify nga SIM Card Registration Act. Suno kay Globe General Counsel Attorney Froilan Castelo, kinahanglan solusyonan ang critical issues lakip na ang timetable sang registration. Sa piyak kabahin, pahayag naman ni Smart Communications Vice President for Regulatory Affairs nga si Attorney Roy Ibay, kinahanglan may nakaigo nga registration period kag proteksyon para sa mga subscribers. Kung epektibo na ang SIM Card Registration Act, ang mag-require sa tanan nga SIM card subscribers nga magrehistro sa ila telco sa sulod sang 180 dias. Sa foreign currency exchange rate ng US dollar, 51 pesos kag 21 centimos. Ang Singapore dollar, 38 pesos kag 6 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 57 centimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, gain kagibot sa mga fans matapos nagpakalbo si Sherry Hill, Action Boy. Bilang marka sa iya kuno sininga Rebirth, bangon magasugod sa panibag-o nga kabuhi dito sa New York. So, kung sa gali ng Born Again. Yes. Ay, pakalbo siya liwan. Reborn. Wala siya yung, wala yung kasi unto. Reborn. Oo. Rebirth. Reborn. Ginbulgar ni Hill ang planong mag-migrate sa abroad matapos ang 5 ka dekada sa showbiz. Kaya ang Action Boy, graduate na ko da. 50 years na. Si Hill, ang inhimo nga cover sa lifestyle magazine nga Mega, kag nibalaan nga nakabase na sa New York ang mga kabataan ni Hill. Sa sports, opisyal na nga nagbukas ang 2022 Beijing Winter Olympics. Ini ang inumpisahan pagi sa isa ka performance sa mga persona nga nagsaot nga nagwagayway sang green stocks nga nagrepresentar kung nagatiglawas sang spring season. Pasapasa man sa 56 ka mga representante gikan sa nagkalain nga ethnic groups ang bandera sang China. Balita Espesyal! Good morning and happy Saturday! Yes, happy Saturday, happy weekend! Happy weekend, mga Aksyon. Thank God na lang puwasan sa panibag. Ang ano naman, Sa last semana. week. Dali na niya yung Pebrero kay 28 lang tas mong kadlaw. Yes! Dali na niya. Ano tas mga pizza size? Oo. By the way, Andy, 5. Five. 5. By the way, boss, na-invite ang aton nga mga ka-action dala sa Candidates Forum naton. Direkta kita sa Northwest Inn. Alas Yes. 9, tubtob las 10:30 sa aga. Correct. So if kada Domingo ini, kaya Sabado, pero masugod kita yung buwas Domingo, tapos ang sunod nga mga Sabado kag Domingo, may Candidates Forum kita. Dili naton ma-presentar sa inyo ang mga kandidato naton lokal para nga makabulig man sa inyo, nga makakwanda, makamuni-muni. Muni-muni. Makakuan ka mo makahibalo ka mo Makilala nyo lang ato mga kandidato, then you can vote wisely. Yes, hindi po yan ang iban nga balbiti ano ganyang mabulig sa isa ko nakaboto hindi. Every vote Importante counts. Na. Yes. Every vote counts and every vote is sacred. Yes. So naman tayo na, hindi tayo napagbaligya kay sagrado na siya mo ang atong Correct. boto. No? O, sige. Buwasin na. Alas 9:30, alas 9, tutulas 10:30. Ang aton nga unang nga guest, ang grupo bala sang Grupo Progreso. Mayor Bing, Vice Mayor El Cid, ang ilang congressman, gadlagan congressman si Dan Atayde. Yes. Next week naman ang Grupo Asenso. Oo. Former 3rd District Congressman Albi Benitez, mga nagadagan mayor, Anay Councilor Attorney Cesar Cesar Distrito, kag si Congressman Greg Gasataya. Yes. Yan. Okay? Okay. So, sugod na, boss. Kapag Sabado, may araman kung aga, kung natline, no? Sugod sa dasun ng Sabado. Okay? Mabalaan nyo na kay may mga post man ta ahead. Okay. Sa kay Chay Linda, na, sa Barangay 10, sa Mambulok. Agandar na ang kay Jocelyn Song Comedia, kay Hada, kay may battery na iyang radyo. Oo. Basta maghapon, pwede.
Kasi tingala, kabla nga brown out. Brown out na sila sa buong, di lang schedule brown out sa buong. Abi ma'am, patunog-tunog ka kay para dang iban nga wala Si battery. Celinda guro ga pamati man, galing kay ti nag-brown out gulpe, ti iya guro iya kuryente. Saya. Kasi matingala kag anda nang kay Jocelyn Comedia. Yung battery na. Celinda, good morning. Explain na, super explain. Happy 63rd birthday, anay, kay Susan Verde Blanco, sang barangay Pahanokoy. Alin sa kay bro ko Fred Verde Blanco, kag sa mga kabataan, kag kaapuhan. Happy birthday, Susan Verde Blanco. Happy birthday to you. Kag belated happy birthday kay Paul Kenneth Rojo. Yes. Sa Riverside admitting staff ni siya. Okay. Sa admission pa-admit kada, kabay pa hindi lang. Amo Gani, na siya, kapapin arada siya, no? Arada siya si Paul Kenneth Rojo. Kahapon galing birthday niya, no? Sige. Good morning, Madana Action Boy, kay Joji Gargoles Ramos and family sa Balangigay, Pontevedra. Salamat. Yes, maayong aga. Kay, of course, kay Kagawad Monico Prudente, kag Mercy dira sa Barangay Nanunga, sa Inigaran, Manang Lisel, Rock dira, maayong aga man. Can, of course, kay Sir Jose de la Rosa Jr., dira sa may Sitio Campo Miner, Barangay Gargato, Banuas ang Hinigaran. Katong daw silang lami aswang ko no to? Oo, kag sa tanan nga taga Sitio Campo Miner dira ha. Wala aswang. Oo. Wala aswang. Wala aswang. Oo. So nakagi ko na aswang sa panaguay. Panaguay. Sa panaguay. Hindi lang tawag sang pangita ng it na bla. Aswang. Aswang. Nan. Sino aswang ka? Pero nagapamati ito sila. Sige. Kag sa family maalihan, to wala mo, I hope, correct ka. correct ko. Kung nagsala ka, paislan lepeli doon la sunod sa imo ginambal. Ma-adjust sila sa akon. Good morning dira kay Sir Jose de la Rosa Jr. Ang baligidan. Sukton tagi kaya man po hindi ko pa gano. Nagapataya ni siya sang STL. Manay pa ko gapon nga mataya mo ko tay ko magdaog ko idulong mo to sa akon. Remia Garcia, good morning man. Kay Carlos Gulaher. Gina-greet niya man ang pamilya Vallejo. Rasa sa Mount Carmel Subdivision. Good morning dira sa imo. Okay. Sige, okay. Diretasyon Kay boy. Kagawad ulay balahon tami akong kulaan na si Kagawad. Ay, oo, gali ka kay Maninoy. Ko dahil Maninoy Nuweli Boon. Kag kay, ganing tawag sa... Yes, Suon! Mike Liboon. Good morning, man. By the way, good morning to si mo Mike, no? By the way, birthday gali ni Catherine Alova, man. Catherine Alova, happy birthday halin kay Gladys Noble. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday sa Happy tanan nga birthday. may birthday. Good morning to sa akong classmate gali si Nigaran lang. Lagang gali mo classmate ko na sa Oo. Kita ko to yung mga tarpaulin kagapon. si Michelle. Michelle Peralta. Tumangkot ka po ko ano ba? Classmate ko na gali lang sa San Agustin. Yes. Classmate ko na sa gali no uli lang ko kabalo kay hindi ko ma-identify, hindi ko ma-familiar bala sa iyang tarpaulin. Gatanaw da siya. O gali, classmate ko siya gali. Kaya pagkita ko kagapon siya, doon ang nagsulod din sa ulo ko. Lunes ng tayo. Imelda Papin? Ay, Imelda Papin. Eh, gali yan, no? Kaya doon may anggola siya bala. Daka very beautiful. Happy. Good morning to sa imo classmate. Good morning. Sige. Okay. Direction boy, kay ang aton sininga balita special sa gihapon. Aton istoryahan ang mga traditions ng mga iban nga world, iban nga pungsod kung Valentine's Day ang paghambalan. Nang na-istoryahan na tuligad Argentina, France, South Korea. Ay, Argentina mo to may mga hag-hag, no? May mga week of sweetness sila. Ang kwanto yung France, syempre, amo to siyang originated gid sang first sang Valentine's card. Kag ang South Korea, amo to ang may hug sa December, may kiss sa Kada 14. Oo, kada 14. Ang Argentina, yung Hindi man gali kada week of bulan nga sweetness. 14, kundi may mga bulan lang kada sa 14 amo nang ilang activity. Yes. Activity gidya. Tradition. Ang ikapat di action boy, ang Pilipinas. Siyempre, hindi na yung paglimta ng Pilipinas. Kada Pebrero 14, Puno ang mga kwan. Ang ano? Ang mga court.
Oo. Supreme Court, Hindi na. Regional Trial Court. Ang mga court na dumduman ko na sa una. Ti, hindi naman na likaw si Ibulo. Tikis, mo na patrol ka. Giko na mo, February 14, patrol ako. Yan palihog ako nga, tanawon to ba nga kung basi. Kaya ba, monitor, laki ba nagtaas ang rate? Kaya may mga pamangkot man sa aton, kung pila ba lang mga short time rates mo na. Baw, nakita ko, gid, naliprid ko, gid, naglabay ba lang ang motor. Hala, ang taga-action radio, halin sa court. Nakadlaw ako, kay Ang wala. upo doon pa si Nixon. Opod ko si Sir Nixon, si Papang Nixon. Doon mo na, ako. Mayo lang nakapatrol. Yan ka nag-check ka mo to, kung pila ang Nag-check rate. kami kung pila mga rates. Sa Valentine's Day. Oo, kung ano. Kaya syempre, doon dala na si Ding. Kaya first time ko na nakasulod sa First time. basketball court lang ko yung dahil kasulod. Oo, tiyan mo na. Yung Kaya kadlaw. sa Court of Appeals Itong kaso mo to ba lang? Wala pa. Harap Cebu to ya. Harap lang sa Regional Ano pala Trial sa Court. MTC pa lang, MTC. Sa municipal. Ang sa Pilipinas, Action Boy, and of course, kadamo, yun di ba lang? Amot ko may ara subunga ka, usually, di ba? May mga, sa mga, ano bala, mga LGU, nag-sponsor sa mga Ay, kasal. mass wedding. Yes, mass wedding. Amot ko, Sige na, I don't know, subong. Oo, Kaya hindi may ganun pandemic, pwede ang mass oo. gathering. Oo. Paano mag-mass wedding mo? Hindi pwedeng mass gathering. pabudla. Social distancing lang sila, tapos wala lang yung may kiss the bride. Muna? Oo. Why kiss the bride? Why isang ano pa ginada? Wala holding hands. Basi kayo wala na naga-mass wedding. Tungkol na muna, ginalikawan na yung Oo. mass gathering. Pero diri sa aton, amo ginaya ko na Action Boy, Oo. kailangan na nagakatabo. Mass wedding ginaya. Oo. Kag kag ang aton yang mga ginalook forward, like sa ako, ng February 14, ginalook forward, ko ginaya ang sweldo. Ang 15. Ang 15. Ang pag-sweldo naman ang sweldo. Galing kita diri sa ato, kabalo naman, si Miss Nona, wala ginaya ka, ang gina-advance yung pag ginaya kiss. Pagkabalo na yan ni SM yung 14 kadi Valentine's. Ang balita, hindi ko gusto Hindi mo. na siya mapalambot. 15, 14 pa lang. Kabalo siya nga daan na iba na bakal chocolate. Oo. Si James yung daan na mabakal na chocolate. Ang sado, si James to, may Yeah, si balaklan to, May i-agaw na niya. Yeah, si James to doon nagpa-reserve na itong daan to bulak sa may plaza mo. Oo. Niya kinalan mahatag na rin Otherwise, basi kung hindi pagyatag siya, kundi magbayad Malakalang sa 14. siya. Basi 15 natin, basi ang tagaan niya, mas lingan, ulihe. 15, imo ya. Ulihe, kana imo ya, damo na naghatag sa ako, ikaw yung pinakaulis, tanan. Ano ka la? Amo na nga, basi gani 13, iyakwa na nakauna siya. Supportive, ginaitan si Miss Nona. Ya. Hambalong ko siya gani advance. Kaya baligyan, taka mo nga. Mabaligyan kami liwat ng Action Doran. Kaya para may ihatag ka mo. Sang bulak? Sang gusto mo cheesecake man yapon. Atong tiga. Ano ka la? Hindi kami wala magbukuha. Natamaan lang to natamaan to kalayo. Kay bago kami to may bakal gasol mo. So, Taman ka, so sila yung action friend niya kanamit sa inyong kwan. Do ka, medyo do pait gawa. Sabi niya, guro ng dulce, blang yun Ang balya, namin kay hindi sumon na, hindi tamis. Kay Nagkapait. Pait. Nagkapait, ginatamaan gali. Ano naman. Okay, next. Kanto naman kita sa Ghana. Gana. Ang February 14, gali siya. Gana, Pontevedra. Asa din na? Sa Ghana, likod bala. Ghana, wala mga... Sa Africa? Oo, yes. I think sa Africa na Oo, siya. sa akong nga mga sisters. Uh-huh. Feb 14, Action Boy, gina-celebrate, gali nila yung National Chocolate Day. National Chocolate Oo. Day. Anong ginahimo? Ang ginahimo nila kaya hindi lang kay ang Ghana amo na gali National Chocolate Day, kay ang Ghana gali is among the largest cocoa producing countries in the world. Coco. Oo. Ano? Coco. Kuko man. Coco. Cocoa. Oo. Coco. Oo. Cocoa. Amo na ako Kasi nila na coco beans. yes, correct. Sila gali? Oo. One of the largest. So, chocolate Chocolate? Oo. Pero ang chocolate nga sa coco. Oo, Yes. Oo, medyo daw pait-pait gawa mo na. Oo. Kagkala Kaya February 14. ang chocolate naman yung mga sa mga Switzerland. Switzerland, Ang mga dairy. yung mga dairy na yan. Yes. February 14, Action Boy, may mga sila, may mga performances, music events, sa mga restaurants, pwede ka lain sang menu nila on that special day lang. Very special gini sila. Very special gini sila. Actually, diri sa aton, May sa mga lovers, malang yung kuha na mo, pero sa special man siya. Oo. Special man special man Every occasion is pero special. Hindi siya kuha na, hindi siya holiday di sa aton. Ay, hindi. Grabe naman na yan. Dapat mo, i-count mo gina as special day, especially
sa ila ni James kay di pa man special. sigurado nga mo pa mga sawa ito special yun. Special Joke na. lang. Joke lang James ha. Kasi birawan mo ko na karon. Ang next Action Boy sa Bulgaria. Bulgaria. Ang February 14 yung Action Boy is Day of Winemakers naman sa ila. Winemaker. Abi ko anay day nga ginabulgar na lang ilang mga Bulgaranay sila. Bulgaran. Hindi ang tawag sa ila Day of Winemakers. Okay. Kag ang mga young and old couples celebrate Connection Boys ang February 14. By drinking wine. Yes, ang ila local wine. Local wine. Oo. Pwede ito naman din mahimo may local wine man ta. Bugnay. Bugnay? Ang iba, may kita ka na sa kita ko ng katilaw ka bugnay. na sa bang na. Wala pa. Bang Katilaw bugnay. ka kabala. May ano pa ginang halin sa angko local wine din ng kuan ng sa lubi bla no na. Tuba. Tuba. Ay, wine na gali. Ano na sa pa nawagaw? Abi ko Hindi yan. black coconut wine na hindi. Ako, ang buta? I-search ta na, be. Hindi na magsugpo na. Namang tuba kon kuan. Tuba. Anong base ano ko nang base do sa tubo. Hindi ko kabalo. Hindi ko ka, no. Basta tilawan ko lang yung tuba. Tapos doon ka namin, basta inom mo kay tamis, idubog ka na. Idugayubog ka na. Ang next Action Boy sa Wales. Sa Australia ni siya. Diba? Ang Wales, hindi na sa kuan sa England? Ay, joke, be. Day of Sun. Sa kuan guro Australia guro. Oh, diba? Kaya may South Wales gani. Ay, country Country gid na siya siya, gali. oo. Country sa United Kingdom. Sino ko nga sa Wales, gid siya England. gali. Oo. Kaya sa Australia, Kaya may may, South Wales. kuan na ba, hindi ba si Kuan, Prince of Wales, Princess of Wales, si Princess D? Gali. Wala ko Si Diana, bala, Princess Diana. Gali. Hindi ba Princess of Wales na siya? Or, Princess of Wales. Nga naimpo na diyaman, kinakabutang diya, in Wales, Valentine's Day, gina-celebrate gali Action Boy, kada January 25. 25. Kag ang tawag to sila Day of San Dwayne Win. D-W-Y-N, W-E-N. D-W... Y-N, Y-N. W-E-N. W-E-N. Oo. Ano na siya? So, during that day, Connection Boy, nag-exchange sila sa mga handcrafted nga wooden spoons. Amo ginako ng tradisyon nila since the 16th century. Anong significance na? Ay, wala na butang gani. Wala na butang ko na significance. Gana pasigi na lang nila. Kay Wooden spoon. Wooden spoon. Birthday gini Attorney Dag Panda na ba? Gani. Gabi no. Taga Wales siguro na si Feeling ko attorney. man. Basi Prince of Wales na siya. Yun pala sa mga kwan niya doon parang balina. Hindi yan pala Wales nga. Prince of Wally. Prince of Wally. Ang next Action Boy, kadto kita sa may Espanya, sa Spain. Feast of Saint Dionysus na Action Boy. Dionysus? Dionysus. Day of Love in Valencia of Spain falls on 9th of October naman yung gali. Kay doon... Advance sila. Advance? Okay. February 9? October. October. Because February. Late sila. Pero mula na, din butang lang na, di, kay ginangot mo. Though same ba lang celebration nila sa Feb 14, kag sa Ilaya, October 9. Kay though month of love na nila siya, boy. October. October sila, yeah. Tapos, during that times, magahimo sila gali isang makadora. Ano na siya? Marzipan figurine. The figurine section okay, board. marzipan. Ginahimo sa mga lalaki para ihatag sa mga babaye. Nga Manila nga mga nagustuhan. Why lagay mo nga malalaki para ihatag sa mga lalaki man? Wala. Nakabutang yun. Babae. Lalaki lang yun siya. Sige ba, sibla ko, ginahimo sa mga lalaki para ihatag sa mga lalaki man. Lain naman na guro nga figurine na tawag. Baloon na ako nga figurine. Okay? Ang last Action Boy, kag... pwede pa ta sa next Thursday kay damo pa. Southwest China. Southwest China. So, Southwest hindi pareho tanan niya sa China, may ari ang alin sa Southwest China, may sa Northwest China. Kaya ang ilan Action Boy, gina-celebrate nila March 15. March 15. Pagkadasun bulan. Tapos 15, hindi 14. One month after. Gintawag na nila, ginangot na nila Action Boy sa do ka Valentine's Day. Kaya ginatawag na gina-celebrate nila ang Sisters Meal Festival. Sisters Meal Festival. Ang mga babae ito nagasuksok sa mga silver nga mga paraphernalia sa ilang lawas. Kag mga beautiful nga mga bayo nga dapat most probably the most gorgeous Valentine's Day customs around the world. Kay do ka bunggagin sa nga tiyama mga ka-silver.
Ang OOTD nila yan, bungga gidya. Kung dito ko guro, siguro ang banggol ko, halin di asta di guro. Gako, ko ka na guro sa... Gala, gamo na galilakat. Gamo na galilakat, no? Bongga. Sige, Okay. namin sa mga traditions nila kag sa Valentine's Day. Although iban yan hindi sa February 14. Oh, pero ano? daw gina same lang. Kaya actually, isang una action boy, abi ko bala, kung February 14, bilogin niya kakalibutan ka celebrate February 14. Kaya like, may mga lugar lang nga significant ang February 14. Kag kung magkuhan ka bala, mag-greet ka, hindi ka mag-greet nga Happy Valentine's. Nga how? Dapat may day na siya. Ganun. Kaya may pangalan nga Valentine's. So hindi ka hindi Happy hindi na Valentine's sa sakto Day. mag-greet ka nga Happy Valentine's. Correct. Day gina saya Happy Valentine's Day. Oo. Okay? Kag i-greet mo, dapat pala riho lang ang tawag mo ha sa imong mga girlfriend. Kaya basta magsala ka bala para Happy Valentine's Day, love. Hindi ka na Send to magbuta. many. Send to many. Kaya basta bala lain karon na. Kasi magsala ka bala, na-discuss ka pa. Oo, Yes. yes. Lambutan na gina mo sa court. True. Sige. Iluminado West na. Good morning, Janelo Sanzino. Kag kay... sige. Good morning dira sa inyo. No? Tito Shello, good morning. Nagpalagas pa sa ano. Gani man. Bla. Sige. Sa mga aksyon ninyo matiyaraton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Happy weekend everyone. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Aksyon! Radio! Once